chicos, hoy mi mamá se llama Evelyn y me compró este slime dorado y aquí lleva este chip para hacer el slime y esto no sé qué es y ahora vamos a hacerlo. Mami, ¿qué hay que poner? Primero hay que poner este. Así nomás, mira. Ahí. Mira. Tú ponlo, mami. Esperen que Apriétalo tú, mira. ¿Te ayudo? Sí. Abretemos las dos. Ya. Todo dice, es mucho. Pero ¿cuándo se va a acabar, mami? Es harto, ¿viste? A ver. ¿Y se te podrá sacar esto mejor? Sí. Se podrá. Dice, hay que sacarlo todo, mira. A ver, lo vamos a abrir mejor. Ahí sí, pues mira. Eso. Ahora está listo para. Toma, apriétalo, mira. Miren, chicos, cuánto sale. Oye, sale tonto slime. Qué lindo el color. Parece caca colorida. Chicos, solo estoy bromeando. Es que a mí me encanta bromear. Parece caca. Parece diarrea colorida. Está atrapado. ¡Sale! Qué lindo color, me encanta. Y qué lindos colores. ¿Cierto? Te tocó uno dorado. Pero es mucho. Sí. A ver. Parece que ahí salió todo, ¿no? Espera. Mi mamá está sacando todo como loca. Ya. Ahora abrir ese. Ahora ¿Qué abrir dice? Ese es el activador. Y ahora vamos a llevar. Ah, espera. Dice que hay que agitarlo. Agitar. Hay que agitar. Y ahora, espérame. Hay que abrirlo. No te entres a la boca. No. Ahí está. Y ahora hay que hacer Toma, ponle de eso un poco solamente primero. solo un poquito. Sí. Échale nomás, no importa, échale, que caiga de eso. Apriétalo un poquito. Ahí, ¿viste? No, hagámoslo más. Ahí, ¿viste? Y ahora tienes que mezclarlo. Ahora tengo que mezclarlo. Qué color tan bonito. Ese es el activador metálico, dice. ¿Qué dice? Que hay que agregar. Hay que agregar qué. Ah, pero hay que poner toda la... Todo. Toda, espérame. Eso, todo, mira. Hay que echarlo todo. Claro, así, ¿viste? Dale, eso. Wow, este es como un líquido que se parece a la comida militar. Y ahora trata de mezclar. Y Yo te ahora voy a seguir poniendo voy a lo que mezclar. Ahí ya salió todo. De esto queda un poco, ¿no? No sé, vamos a ver si queda más. Permiso. Vamos a golpear. Mi mamá está golpeando como loca. No, no queda más. Eso era todo. Bueno, había que intentarlo. Chicos, miren. Ustedes si quieren pueden comprarse uno en la plaza.
es uno bien dorado. Miren ¿ves? Es bien dorado. Y si lo quieren, pueden comprarse uno en una juguetería donde puedan vender ese slime. O en las librerías también. Pues las librerías. Espera, muéstrale la cajita para que vean cuál cajita es. Mi amor, muéstrale la cajita. Mira, miren la cajita que es. ¿Ves? Y viene todas estas instrucciones. Eso. A ver, muéstrame de nuevo la cajita por el otro lado. Miren. Aquí, esta es la cajita. Más abajito. A ver, no. Eso. Esta es la caja. Y por aquí vienen las instrucciones. ¿Cómo va eso? Hay que mezclar y mezclar. Hay que mezclar mucho. ¡Wow! ¿Por qué hay que ¿Me ayudó? mezclarlo? No. ¡Qué lindo! Es como metalizado. Sí, es como un color metalizado. A ver. Afírmame la cajita. La cajita, eso. Mira, qué raro es. Afírmala con las dos manos, hija. Para pues. Queda como una masa. Queda como una Ok. masa. Creo que hay que seguir revolviendo un poquito más para que se A ver, integre mira bien. qué. Miren chicos, está quedando como una masa. Y cuando esperemos un rato, ¡pum!, va a aparecer un slime. Chicos, estoy súper fascinada con este slime. Hay que molerlo. Como una araña molida. Solo estoy bromeando. Una araña molida que quede como un gusano molido. ¿Se imaginan una araña que esté molida? A ver. Oye, pero esto ya está tomando forma de slime. Mira, está bien pegajoso. Dice que le puedes meter las manos y amasarlo. Meterle las Sí, manos. claro, hay que amasarlo. Hay que amasarlo con las manos. Sí, también. claro. A ver. Amasa, amasa. ¡Uah! ¡Uah! Chicos, esto está todo pegajoso. ¡Uah! ¡Ay, está súper pegajoso! Amasa, amasa. Guácala. ¡Uah! Parece una cosa viscosa. Ahí para que se Pero vea el esto color. se me va a salir. Sí, claro, sí es lavable. Es para que juegues con eso. Mira, sácalo de la espátula. Eso. Pues slime. Qué lindo, es como dorado metalizado. ¿Y cuándo va a quedar así? Amasar, amasar, amasar. ¿Viste? ¿Qué va? ¿Te gustó? Está quedando como una masa, miren chicos. ¡Oh! Dan dice que hay que amasar con las manos, pero esto es muy asqueroso. ¡Uyak! Pero esto es lo más lindo del mundo. ¡Uy! No me gusta tanto amasar estas cosas. ¡Uy! Son súper pegajosas. ¡Ay! Pero chicos, esto es lavable. Si uno se lava con agua y jabón, se va al tiro porque esto es lavable. Está tomando forma de slime. A verlo grande, a ver. Eso, mírame. Excelente, qué lindo. Oye, en verdad está lindísimo. Ahí quedó tu slime, ¿viste? ¿Y a dónde vamos a guardarlo? En la misma cajita. Adiós chicos.
Luego voy a hacer otro video y les voy a mostrar cómo quedó el slime. Pero Adiós. así quedó, mira, así quedó. Suscríbanse a mi canal para que no se pierdan ninguno de nuestros videos. Adiós. ¿Te gustó el slime? Sí, me encantó. Adiós, chicos. Adiós.